Croeso nôl I chi, fel ydych chi'n gweld, da ni di cyrraedd y gegin yma. Gyda'n llwyau. O'n I jyst mynd I ddeud, da ni di anghofio'r llwyau. O, na. Da iawn, nes ti gofyn ti. Da iawn. Da ni barod. Felly, da ni barod am pwdin, Lisa. OK. I ddechrau gyda ni'n gwneud toes. So mae yna ddau rhan I hwn. Y toes yn y gwylod a wedyn y llenwad gyda'r ceirios wrth gwrs. A mae'r ceirios yn edrych mor neis achos maen nhw'n I tymor nawr. Odyn, yn I tymor, maen nhw ar ei gore. Dywyswch rhai da, rhai sy'n feddal ac yn llon sydd hyfryd. Ond y toes, so mae doi fath o does o fi fan hyn. Fi jyst mae'n dangos y gwaniaeth yn lliw. Yr un rysait bron y bod, ond dŵr gyda hwn. Wyau yn hwn. So ti'n lli gweld y gwahaniaeth. Fi wedi defnyddio peiriant I wneud hwnna hefyd, a fi wedi defnyddio llaw I wneud hwnna, chi'n lli gweld yn bach mwy o'r menyn ac yn ymlaen. Just doi gwannol ffordd, ond yr un rysait, 300 gram o flawd plaen, 150 sef hanner o fenyn, a wedyn 2 wy neu 100 mil sef gram o ddŵr. Ac ydyn nhw'n blasu'r un peth? Mae hwn mynd I fod fwy moethus, ond I fod yn deg, maen nhw'n eitha tebyg. Ond os chi'n bryn o wyau, mae dŵr yn neud y tro'n iawn. Os gyda chi wyau, chi'n moyn bach o liw, defnyddiwch y wyau. So, a hefyd, fi wedi rolio be mas, fi wedi dod I mewn tin, tip mewn gi oedd hwn. Yn symud gyda chi darnau chi wedi torri o'r ochrau. Yn ydrych na defnyddio'ch gwynedd neu'ch knuckles, defnyddiwch hwn. A llwch chi defnyddio hwn I bwysio fe mewn i'r corneli, fel bod ti'n mynd dod I twllet. Mae hefyd yn gweithio'n gret os chi'n neud rai unigol, gosod nhw mewn a defnyddio'r toes I... Na fe. Mae mam di'n gwybod ei stwff. Fi'n cofio hwnna ers blynydde. Hefyd wedyn ddod I fe mewn wrth gwrs dros y rolbren, neu os ych chi rili os dwi'n yn frai iawn, chi'n plygu fe fel hyn, gosod e dros y tin a'i agor e lan. Ffyrdd tips bach jyst I leino tin. Wedyn, mlaen â ni, mae eisiau coginio hwn tamed bach, felly papur gwrthsain fel hyn. Os dwi ddim yn gwrando, mae hwn wedi cael ei ddefnyddio unwaith, felly mae'n tymau bach yn fwy, mae yn gwrando arno, ond weithiau mae'n jwmpo'n bwyty. Newch hyn, os ych chi moyn, bach o ddŵr, I lwchu fe tamed bach, mae hwn hefyd yn stemo yr toes, a wedyn mae yn fodlon gwrando arno. Wel, ni wastad sôn am ail ddefnyddio. Ail ddefnyddio, ni'n gwmwys, a wedyn, llwch chi ddefnyddio reis, ond mae gyda fi yr peli bach pobi yma, so os pobl yn pobi yn ymal, gosod trwyna mewn, mae'r rhain dal yn dwy, maen nhw wedi bod mas o'r ffwrn dros awr, bell dros awr. Maen nhw'n cadw'r gwres a maen nhw'n neud y crwst fel yna. Chi'n gweld mae'n lliwio tymi bach, wedi caledu, a mae hwnna'n arbed wedyn I gael yr soggy bottom. Mewn quiche neu tarten neu'r beth bynnag. Mlaen at y llenwad, mae hwn mor rhwydd ac mor syml, a fi'n gobeithio ddech chi'n yn mwynhau e. 3 wy wedi cymysgu. Fi'n mynd I osod menyn wedi toddi, 175 gram, felly mae'n uchel mewn braster, llai uchel mewn siwgr. So mewn ar menyn a'r wyau, dim ond yw 85 gram o siwgr, felly mae'n eitha uchel mewn melystra, a fi'n gobeithio bydd y melystra a'r blas wedyn o'r ffrwythau yn dod trwyddo. Almonau, so dim blawd yn hwn, ond just yr almonau ma yma, a ni jyst yn curo'r cyfan at ei gilydd. A wedyn ni'n mynd I ddod I bach o sydd lemon. Nawr nes I weid bod fi'n ddangos y tip ma I chi wythnosau nôl, angofias I wneud e. So fi wedi rolio y lemon tan bod e'n feddal. Fi wedi gosod, mae skewer yn neud y tro'n gret, ond fi wedi dod I just tip yr siswrn mewn fyna, a wedyn mae'r sydd just yn dyferu allan. Mae'n eich weithio arno fe tymi bach. Gret os chi just moyn dyferyn, os chi moyn llwyth, a fi moyn llond, fi moyn tipyn o... Mae hwn yn gret, achos mae hwn yn torri trwy'r braster. A mae lemon mewn rysait melys yn dod mas ar blas y bwyd, fel mae halen yn neud yr un peth mewn bwyd sawrus. Felly, cymysgu'r cyfan, a na gyd sydd gyda ni'n neud wedyn, yw gosod y llenwad mewn i'r tin. Mae hwnna'n rhoedd yn dywe? Mae hwn yn gret ar gyfer grŵp mawr, achos mae hefyd yn gyfoethog, ac mae hwnna'n meddwl, dych chi ddim yn gorfod cael darn mowr ohono fe. Neu, chi'n gallu. Ond sut ydych chi'n barus? Weithiau, mae rhywbeth yn gyfoethog, chi'n lli dod off a just tamid bach. So mae'n lan I chi wedyn, pryd ych chi'n moyn y top yn dangos lan neu'r gwylod, fi'n dod I nhw I fel yna, achos beth fi'n mynd I wneud nes mlaen yw wneud sydd, neu cwli a fel saws y ceirios I fynd gyda pinau gyda hifen neu gyda hifen ia. A beth dwi'n gwneud, so dyma'r saws fan hyn. So os ych chi'n dod I nhw sialan fel hyn, mae gyda chi fel twlle bach
mwyn gosod y saws. Sydd am mewn yn eisiau. Ddod i'r saws, felly newn ni hwn. A tro mae Cierios Almon yn mynd yn dda gyda gilydd ydy nhw. Ydyn. A mae hwn yn rhywbeth sy'n parach. Mae sbwng yn gallu mynd yn sych yn dweud. Ydy. A mae hwn, dodwch yn yr oergell, a mae'n aros yn gret. So allwch chi wneud na, a wedyn gallwch chi ddod i dyferion o'r saws trwyddo fe. Neu gallwch chi jyst i adw. Ti'n ei ddangos i ni wedi gwneud y saws nes ymlaen. Ti'n ei ddangos i ni wedi gwneud nes ymlaen. Mae hwnna'n mynd i'r ffwrn am ryw 20 munud, tua 200 gradd, a wedyn mae eisiau troi a lawr ti'n bach wedyn, tan 180, a ellwn y mewn am falle quarter awr 20 munud arall. Pan bod e'n mynd solid fel yna, sy'n eisiau lliwio gormod ohono fe, a un peth bach arall, ni wastad yn anghofio wneud, chydig o almonau fel yna dros y top hefyd. So mae hwnna'n mynd mewn, a wedyn, a mae'n para, mae'n lyflu'n dwym neu'n o'r. Ti'n gwybod mlaen i flasu hwnna? Rhaid i llwy aros, twtch yn hynny. Sorry. Diolch i ti am y tro. Diolch i ti. Croeso nôl i chi, ni fan hyn gyda'n llwyen barod. Dal i aros. Nid bod ni llwgu na dim byd, Lisa. Fi'n cadw chi aros yn Mae disgwyliadau mawr. Ni wedi bod yn aros fan hyn. Reit, ti wedi gwneud y tarten. Ie, a mae'n hollol iawn fel mae e. Llwch chi weini fe gyda hifen gyda vanilla ac yn y blaen. Ond mae hwn jyst yn syniad bach extra gwahanol. So fi wedi prynu Cierios wedi rhewi trwy yma. Baged wedi rhewi. Maen nhw gael trwy gydol y flwyddyn. So mae hwnna'n opsiwn. Os na chi, nawr, maen nhw wedi tymor, dyn nhw ddim wastod. Ydyn nhw cystal a rhai fresh? Dim i fwyta'n fresh. Ond os ti'n mynd i wneud cwli neu dod nhw mewn tarten, yn gyfan neu beth bynnag, maen nhw'n hollol ffain. A o ran deioni, maen nhw'n llawn vitamin E, ac maen nhw'n cael rhewi'n syth. So fi wedi dod i llawn baged mewn fan hyn, fi wedi dod i dyferyn o ddŵr, wedyn ni hanner cwpaned o ddŵr, a fi wedi dod i hanner cwpaned o siwgr. O ddim rhaid melysu falle, ond beth dwi'n moyn wneud yw wneud saws sy'n tewhau tym bach ar y diwedd. Mae hwn, unrhyw un sy'n moyn wneud hyn, pidwch a gwisgo crys gwyn. Fel ti di wneud. Fel i fi di wneud, nes i ddim meddwl yn gywir bore yma. A beth dwi'n wneud, fi'n gwasgu oddi wrthau. So, y dynon camera bydd yn cael yr saws nid fi. Maen nhw'n iawn. So, bydde masio taten yn wneud y tro yn gret fan hyn. Beth ni'n moyn wneud yw just torri'r Cierios lan i gael y saws ar y tu fewn iddo mas. A beth ni am wneud wedyn, oeri fe tym bach yn ddelfrydol, a wedyn, fi'n mynd i ddod i fe, os gallai symud hwn yn agosach. So ti'n tynnu'r cerrig mas o ffreswm? O, mae'r cerrig wedi hen dod mas. Ond os ti'n wedi rewi, fydden nhw mas ta beth? Bydden nhw mas ta beth, bydden. So ni jyst yn dod i hwn mewn i rydill bach fel hyn nawr, a wedyn, dim gwastraffu dim, defnyddiwch spatula i lanhau'r pan, a wedyn jyst yn ofalus iawn yn wedig, os nag osfedo gyda chi, i wasgu yr Cierios i gael y sydd mas. Ond pidwch a phoeni gormod, achos mae beth sydd gyda ni fan hyn nawr, sy'n bowlen sbar gyda fi, ond mae gyda fi'n fi wedi gwneud yn gynt fan hyn. Felly nawr mae gyda ni y saws, y cwli, a gallech chi ddod i hwnna nôl mewn pan a'i anweddi fe, fel bod e'n tewhau tymed bach. Ond mae fe, erbyn bod yn oeri, mae fe yn tewhau tymed bach, mae fel syrup. Hwnna'n hyfryd gyda llawn, mewn just gwpaned gyda dŵr berwedig, just i gael drink bach. Neu hyd yn oed mewn cocktail, sech chi moyn. A mae hwn wedyn yw'r gweddillion. Nawr, os ych chi'n gwneud jam neu jelly neu rhywbeth fel yna, yma iawn, mae hwn yn cael ei daflu. Ond gan bod ddim gormod o siwgr, llwn ni ddefnyddio hwnna, so cadwch peth o'r sydd mewn. A fi wedi prynu hifen ia fan hyn. Llwch chi'n neud yn eich hunan, ond defnyddiwch chi'n siop os chi'n moyn. Ond, chymod, mwyn pimpo fel lan tymed bach, neu rhywbeth extra, beth llwch chi'n neud yw defnyddio hwn, gadwch ei oeri, neu bydd yn toddi eich hifen ia chi. A beth gallwch chi'n neud wedyn yw troi hwn trwy eich hifen ia chi. Dwi ddim o'r dwym yn y studio heddi, yn yma'n iawn fi dwi'n mas o hifen ia, mae'r cyfan yn toddi nes i. Beth sy'n ddelfrydol yw bod yn toddi tymed bach, wedyn llwch chi droi e trwyddo, a wedyn dodwch e nôl yn y potyn, dodwch e nôl yn y rhewgell. Os ydych chi'n dod i weini fe wedyn, mae gyda chi ffrwythau ffres yno fe, a mae hwnna'n hyfryd i fynd... Mae e fel ripple, ond bod e'n un da. Ie, ripple da. Gyda ffrwythau ffres. Mae'r ffrwythau'n ffres, chi'n gwybod beth sydd yno fe, chi wedi wneud, sy'n rhaid, fel wedys i, chi'n wneud, chi fe'n ia hefyd, ond mae hwnna wedyn yn mynd ar yr ochr, ddod â'i peth fel yna i ti, a fi'n mynd i'n plaen i ti. Ti'n moyn trial yr un gyda Cierios? Na, na sticio to ni'n plaen, Just sticio to ni'n plaen. Lisa, ti wedi dysgu dy werth. A wedyn, sgwrn ni llwy bach fyna, a wedyn, llwch chi ddefnyddio'r saws wedyn, symud hwnna tymed bach, i fynd dros y cyfan fel hyn. Mae siarad yn dechrau driblo yma. Neis, neis. A dyna ni, mae'r aros wedi gorffen. Diolch yn fawr iawn. Mae ti'n deall i fyny a blaen. Reit. Da ni wedi aros yn hir yn dod. Do, ti wedi cario'r llwyau yma. Bron i awr, Lisa. O, dwi wedi gwneud hifen ia i ti fyna. So, dyna ni bach arall mas yn hyn.
A mae hwn yn para yn yr oergell am spel bach. Dyle fe bod yn eitha moethus, ond yn eitha... So, ti'n modd unwaith ti wedi rhoi'r ffrwythau trwy'r hufen ia? Ie. Wyt ti'n gallu rhoi... Mi barith e wedyn, just fel hufen ia? Dod i fe nôl yn y rhewgell yn bendant. O, waw, mae hwn yn wych. Os ydych chi eisiau manylion o'r reseitiau, ysgysorwch fi, cysylltech â ni, a gych chi bob dim yna, gyfynwch eich chwi a gewch. A fi wedi gwneud e gyda Cierios, ond wrth gwrs lle chi'n gwneud e gyda unrhyw ffrwythau'r haf, neu hyd yn oed cymysgedd o ffrwythau'r haf. O, so ti'n gallu iwsio mafon neu unrhyw beth? Ie, mefus, mafon, hyd yn oed y fale pethau chi mon, dyn ni'n torri nhw'n fan, dod nhw'n y gwylod, gosod y llenwad dros y top, a hyd yn oed falle hyd yn oed rhan o hwn yn y gwylod, ydych chi ddim wneud mas o'r reseit beth ych chi moyn. O, ffantastig. Wel, ti'n meddwl be, oedd o werth yr aros, chwarae teg. Oedd wir. A mae Owain Tudur Jones di mynd efo ni hefyd, dwi eisiau fynd o isio Cierios bach efo Be di hwnna? O, oce, os ydych chi'n mynd i marfodi fi. Un bach yn barod gyda fi. Diolch yn fawr, Lisa. Ydych chi'n neis? Ydych chi'n iawn, boys? Yndyn, da iawn. Good, neu ton am yn eiliad fach. Reit, gweithio ni beth sy'n heno, de? Heno, dwi am Mirain yn cael cwmni, y cyflwynydd Steffan Griffiths, mae Steffan yn cyd gyflwyno ar hyn o bryd cyfres newydd ar S4C o'r enw Cochi Cymru'r Môr. Yn cyd gyflwyno efo'r Steffan arall, Steffan Powell, sôn am y newid hinsawdd ar draws y byd, sut mae hynna'n mynd i effeithio Cymru. Chydig bach yn frawychus i ddweud y gwir. Mae'n dilyn ni, pnawn ma. Na fo. Hefyd heno, mae Owain Gwynedd yn dal fyny efo tîm rygbi cyffwr Cymru. Mae cwpan y byd rygbi cyffwr, touch rygbi, yn dechrau heddiw yn Nottingham, gêm gyntaf Cymru fory, felly ddod ni'n nabod nhw chydig bach yn well. Wedyn mae Gerech Pennant, dyn prysur iawn. Mae o'n mynd i fod yn fyw heno mae efo cor Glaneuthwy ac yn dathlu efo nhw. Gafon nhw enwi cor y byd wrthos dwythan. Yn Llangollen. O, nhw'n wych. Oedden nhw'n heiddi? O, nhw, mwy na heiddi. Da fo. Gwych. Felly mae Gerech yn dathlu efo nhw. Gerech hefyd mae'n noson arbennig yn Aberystwyth wrthos dwytha. Lansiad cef newydd i gofio dan Dai Jones, Dai Llanilawr wrth gwrs. Felly, rhaglen brysur. Na ni, saith yn gloch. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Lisa. Croeso. Diolch yn fawr. Dwi wedi cael bach o brain freeze. Reit, dyna ni am heddi. Fyddwn ni nôl gyda chi am 1 o'r gloch fory. A bryd hynny fydd Emma yn edrych ar fargenion colir ar gyfer yr haf. A mi fyddwn ni'n dechrau cyfres newydd sy'n rhoi tipiau i chi sy'n disgwyl babi. Mi fydd Tanwen Creu a'i babi Nelly yma yn y studio. Ond yn dilyn y newyddion ar tywydd colli Cymru i'r môr. Tan fori am 1 o'r gloch. Ie, mae mhen i'n brifo.